Mu gihe hagwaruka rwinshi muri ino minsi ruvuga ko hari ibura ry'akazi hirya no hino ku isi, Nyabenda Asumane akaba yamerera kure ivyo vyiyumviro, kuko ngo ubuzi bwuzuye, na cane cane ko akazi kiwe ngo nawe nyene kamubeshejeho, aho asanzwe ajejwe kwegeranya imyavu mu isoko nkuru ya Ngozi. Kurikira aho atangura atwidondora. Mukurikire aho atangura atwidondora. Namahoro. Amahoro. Babita gute? Ni sawa. Witwa bande? Nyabenda Asumani. Nyabenda Osman. Nyabenda Asmane ajejwe iki ngaha mu gisagara ca Ngozi, ngaha mu isoko nkuru ya Ngozi? Ajejwe isuku aho ariho hose. Nyabenda Asman, kubera iki wahisemwo uno mwuga? Mbega vyatanguye gute, vyagenze gute? Ukuntu vyatanguye, nabonye nakora mu isoko nkuru ya leta. Kiravuga cane uraba. Kuva kera ndahakora. Hanyuma rero bica nza ndakora isuku, nkora isuku, nkora isuku, hanyuma kugeza n'ubu ngikora, n'ubu nkorera aho ariho hose ubu. Mbega kugira ngo uwo mwuga, kano kazu gatangure, mbega babaye bukwiyumvire ko canke vyashitse uko, niwe wavyishakiye kugakora? Mbega vyagenze gute? Ninde yakwiyumviriye ko kugira ngo bagushinge kano kazi ko kwegeranya imyavu? Akazi mu kukashinga babanje bampa akazi. Cane. Hanyuma rero je ndaheza kaba ariko nkurikirana kubera kugeza n'ubu, kuko niko mbona kantunze, yego. Hanyuma uriko uraraba, nta ngorane kagutera? Mbega ni izihe ntambamyi muhura nazo muri kano kazi kawe? Reka, nta ntambamizo ndonka. Hanyuma Nyabenda Asumane, usanga uvuka ngaha mu gisagara ca Ngozi nyene? Yego, mvuka ngaha mu gisagara ca Ngozi, yego. Ihe quartier? Quartier mu ntuze mu Gika. Mugika. Yego. Hanyuma Asumane, turabona ko kano atari akazi koroshe. Mbega karagutunze? Mbega bimeze gute? Ni ubuhe buryo nkumbure wowe umaze gukura muri kano kazi kawe? Eka, nta ntarahangura igitungwa ndonka, nkahembwa nkagura agatungwa nkashira ngaho, ayandi hanyuma nkarya, hanyuma nkabaho gutyo nyene, yego. Mbega hoba hariho abandi mufatikanije kino gikorwa, ko mbona umenga aha hantu si hato gose, umenga haragutse cyane? Mbega hoba hariho abandi mufatikanije kino gikorwa, Asumani? Yego, bariho. Bariho mbere na benshi kabisa, yego. Dukora mu isoko ni na benshi, yego. Ku bwawe rero uvuga uti jewe akazi ndagafise ubu, nta ngorane n'imwe. Asumani, akazi karagutunze, karakubeshejeho, nubwo benshi bavuga ko kagayitse, sibyo none Asumani? Yego, je karantunze naho kagayitse, mugabo ndabona ko ndarira nkaronka utwo ntamira, nkaronka utwo ndya, nkabona yuko merewe neza, yego. Hanyuma nkumbure n'abana mw'ino minsi twizere ko barose ibikoresho by'ishure kubera kano kazi kawe, Asumani? Yego, abana barose ibikoresho, asha ivaha nyene mwaka kazi nkora, ahandi hose n'amakeya ndashobora kugira ngo nkagura ibikoresho abana, nkigora nza ndabika, mbika, mbika, nkagura ibikoresho by'abana. Yego cyane. Hanyuma Asumani, mw'ino minsi hari ikibazo cy'ibura ry'akazi, uhora uvyumva babivuga ngo ubuzi bwabuze. Mbega wewe niko ubibona ku bavuga ko ubuzi bwabuze? None je ko nabuze akandi kazi, nkaca nigumira mwaka kazi nyene ndimwo. Kantunze kuva kera. Ko nabuze akandi kazi, none wumva nobifata gute? Ariko urabona ko ubuzi bwuzuye. Nkumbure hariho abantu bato badashoboye gukora ubu buzi, nkumbure babugaya ngo buragayitse, ariko wewe uvuze yuko bukagutunze, Asumani. Je karantunze, none ko nabuze akandi kazi nokora. Kushobora kunteza imbere, kandi izi imbere nta kanyene mbona. Kandi uragashima, urakanezererewe. Nta kandi kazi mfise nyene, nta kanyene naragashimye nyene, yego. Hanyuma rwagwaruka nago rufise bya vyiyumviro bigayitse ngo ubuzi bwarabuze, kandi ubuzi biboneka ko bwuzuye. Urubwira iki Asumani, ko tubona ubayeho, kandi hari ubundi buzi nkumbure boshobora gukora bakibeshaho nabo nyene? Mbega ubabwira iki abo bavuga ko ubuzi atabuhari? Je ndashobora, narakemeye, kubera yuko abatavyemera nabo bafise ubundi buzi bakora, yego. Rwagwaruka niho mpagaze, Asumani. Hari abavuga ngo ubuzi bwarabuze, ariko hari iyi myavu, hari n'ubundi buzi buto buto ariko bushobora kubeshaho umuntu, ariko ugasanga bariko barabugaya. Abo bantu babwira iki, Asumani? Jewe sinzi nkabo ukuntu bagaya akazi. Akazi naho koba kabi karashobora kugutunga, Yego cyane. kaba keza kakagutunga. Je sinzi ukuntu baba bakagaya ngo ni akazi kabi, sinzi icyo baba bishimiye icyo ari cyo. Hanyuma nyene ko twumva baba barize, mbega turashobora kuvuga uti ivyo vyiyumviro bakuye mu mashure, mbega bobikoresha ntiho buri kivamwo? Ubwo Asumani niho ushobora kwibaza uko weho nyene. Jewe none ko icyo cyiyumviro cy'abavuye mu mashuri, jewe sinobimenya ivyabo. Jewe ntambona batampindurira, nkomeza ndi mwaka nyene kugeza n'ubu. Kuva nkiri umusore kugera n'ubu ndi mwako kazi, narabuze uwo mpindurira uwo ari we, ndamubura. Mbure bizoza. None Asumani, nk'aba bana bawe bari kwiga, nk'igihe boheza amashuri bagaca batangura kukubwira ngo ubuzi bwarabuze, kandi ubuzi bwuzuye, abo bana ubabwira iki? Nk'ubu vyoshika bakamara amashure, ivyo vyiyumviro wewe uvyakira gute? Bazobimenya ukuntu bizogenda, bazobimenya. Nagira ngo bategerezwa gukoresha bya vyiyumviro vyabo kugira ngo barondere ubuzi bonyene, Birashoboka navyo, Asumani? Birashoboka, barashobora kwironderera ubuzi, bakabwironderera. Yego cyane. Hanyuma nabo bakabaho nk'uko jewe nabayeho nanje. Barashobora no kubeshaho n'abandi. Kwihangira imirimo. Bakabeshaho n'abandi, hanyuma abandi nabo bakabaho, yego. Ngo udakoze rero ntakarye, Asumani, n'ijambo ry'Imana rirabivuga, sibyo none? Rirabivuga nyene. Uko udakoze ntiworya. Udakoze ntiworya. Hanyuma Asumani, ndagushimire cyane ku kigoro wagize kugira ngo tuyage, utubwire uko byifashe muri kano kazi kawe, Asumani. Yego. Basha, jewe kabisa ndabayeho neza, karambeshetseho, yego. Yego cyane. Hanyuma nizere ko n'uwundi munsi twagukeneye tuzogutora byoroshe, kugira ngo humure utubwire n'ibindi ku bijyanye n'ukuntu uri kuratera imbere mu kazi kawe, Asumani. Yego, ko jewe mbayeho neza na nabi, mugabo nkomeza ndi mu kazi kanje, kuko sindakagaya, ko niko mbona kantunze, nta kandi kazi bashobora kumpindurira, yego. Ngo umwuga mubi, ngo akazi kabi n'akadahemba. Akazi kabi n'akadahemba. Akazi kabi n'akadahemba. None niyo ndose na makeya ndarirayo akaba amaze, hanyuma nkaramuka, hanyuma nkazinduka n'ubundi mwaka kazi nyene. Ugaca wirinda vya vyiyumviro bibi vyo kuza kumena inzu z'Abarundi, Asumani. Kuva nkiri umusore ntabasha, nta nzu nigera mena. Ibyo ntibishoboka kabisa. Asumani, ibyo nibyo gushimira Imana, tugushimire cyane. Yego. Nuko rero nshuti bakunzi ba Kugasaka Web TV, twizere ko mwariko mukurikira ikiganiro cyacu, aho twariko tuyaga n'umwe mu babigize umwuga ajejwe isuku mu isoko nkuru ya Ngozi, aho nkumbure nimwasanga igisagara gisa neza tuzoba tubikesha Asumani Nyabenda, nk'uko mwagiye muravyumva. Reka rero ndabashimire cyane. Bukeneza Boniface Yufese nije mwari kumwe, nizera kandi ko hirya no hino ku isi mubandanya kudukurikira, ariko kandi ndanabibutsa kubandanya mukanda like, mugira na subscribe, kugira ngo ibiganiro byacu bibashikire ku mwanya ku mwanya. Reka rero ce nshimira na mugenzi wanje Lionel twakoranye neza, amfasha mu gufata amasanamu. Ahanje rero ce ngira ko ndabifuriza ibihe byiza aho muherereye hose.